Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu jamaah yang muliakan oleh Allah selesai kita tilawah atau merojaah. Selanjutnya selawat dan salam termohonkan kepada Allah. Semoga Allah selalu mencurahkannya kepada hamba Nabi dan Rasulnya yakni Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Bapak ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Kajian awak malam hari ini Melanjutkan kajian awak tentang Iman kepada hari ah, akhir. akhir Ya, Iman kepada hari akhir Benarkah kita sudah beriman kepada hari akhir Kita lanjutkan kajian awak malam hari ini Dengan surat An-Nur Surat yang ke-24 ayat 1 dan 2 Bismillahirrahmanirrahim Suratun anzalna wa farat Naha wa anzalna piha ayatin bayinatil La'allakum tazakkarun Al-zaniyatu Al-Zani Fajlidu kulla wahidin min Humami'ata jaldah ولا تأخذكم بما رأيتم في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الأخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. minin Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang Inilah suatu surah yang kami turunkan dan kami wajibkan menjalankan hukum-hukumnya dan kami turunkan di dalamnya tanda-tanda kebesaran Allah yang jelas agar kamu ingat. Pezina perempuan dan pezina laki-laki, deralah masing-masing dari keduanya seratus kali dan janganlah rasa belas kasihan kepada keduanya. Mencegah kamu untuk menjalankan agama hukum Allah jika kamu beriman kepada Allah dan hari kemudian dan hendaklah pelaksanaan hukuman mereka disaksikan oleh sebagian orang-orang yang beriman. Nah, jadi Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, baik sebagai pemegang kekuasaan yang disebut dengan ulil amri maupun awak sebagai umat sebagai rakyat yang melakukan pelanggaran terhadap ajaran agama salah satu contohnya ayat dan sebantako yang disebut dengan istilah asusila makonyo kok you awak beriman kepada Allah dan hari akhirat pemimpin menjalankan undang-undangnya rakyat menerima undang-undangnya nah, coba kira-kira Lagi jalan. Nah, ya karena masalahnya hari akhirat. Nah, bagi contoh kepada bapak dan ibu di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi ingat ya masalah asusila kot yang disebut dengan zina kot ada dua. Pertama bagi orang yang sudah berkeluarga melakukan perbuatan zina, nyolah berkeluarga tapi melakukan perbuatan zina. Lalu ada anak gadis, anak bujang yang belum berkeluarga, belum nikah tapi melakukan perbuatan zina. Hukumnya, hadnya untuk mereka beda. Kalau anak gadis anak bujang ayat dan ko di daerah seratus kali seorang di hadapan orang ba? banyak. Orang banyak. Kalau orang yang label keluarga namanya dirajam yang dirajam tu maknanya mereka dikubur badannya ke dalam tanah tu sampai kali ke tinggal kepala saja atau mereka di, dilempari je batu orang yang tinggal kepala tadi. Dan pernah terjadi di zaman Rasulullah seorang ibu yang melakukan perbuatan asusila ko, lalu karena dia ingin menyelesaikan masalahnya di dunia ko, lalu kemudian pai melapor kepada Nabi ya Rasulullah tolong jalankan hukum hat itu kepada diri ambo. Maknanya kenapa kata Rasulullah? Kerana Ambo melakukan pelanggaran ya Rasulullah. Lalu disawik oleh Rasulullah, maaf ibu. Hukum kau bisa dijalankan kalau ada yang menuntut. Ada istilahnya jaksa ya. Ah, penuntut kan itu kan jaksa kan. Ah, lalu beko ada lo sak, saksi. Baru bisa ibu hukum berjalankan. Kini tidak perlu siapa yang menuntut. Yang menuntut ambo yang dituntut ambo saksinya ambo. Sagalonya ambo ya Rasulullah. Ambo ingin kau diselesaikan kini ya Rasulullah. Baiklah kata Nabi. Kita nyombo cik dulu yang bermasalah kini yang membuat kesalahan kini ko ibu atau yang ada di dalam tu atau kedua-duanya ambo ya Rasulullah yang di dalam indak ya Rasulullah nah maka itu pulanglah ibu dulu amana ya lahirkan dulu karena tidak masalah do kalau beko dilakukan beko tu mati lo nan di dalam nah makonyo pulang dulu kata Nabi ya, izin dan Nabi pulang Ah lebih kurang 9 bulan nyo datang pulo nyo bawa anak nyo nan depo tadi ya Rasulullah ambo lah melahirkan Rasulullah anak buah Ah kini jalankanlah ya Rasulullah hukum Islam tu kepada ambo. Ah lalu ah ibu tadi ah Rasulullah ah baik ibu-ibu tapi sebelumnya bertanya cik dulu. Ado ndak hak anak ko kepada ibu kini ko ko? Lah ya Rasulullah. Apa tu haknya? Yaitu susu ambo ya Rasulullah. Pulanglah ibu dulu. Begitu Islam. Tu beralah lamonyo dua, dua tahun pula. Nah, setelah dua tahun, bapak dan ibu jamaah yang mereka datangnya kepada Nabi balik untuk menuntut hukuman tadi. Akhirnya Nabi tidak bisa mengelak, akhirnya dilakukan. Nah, setelah orang kau dirajam seperti nama contoh tadi, lalu ah kata Nabi menyampaikan nah, kepada orang banyak ketika itu to'ifatu minal Mukminin tadi sekumpulan orang beriman tadi lalu kemudian kata Rasulullah Satu-satunya pazina yang dijamin langsung masuk surga besok ikolah orangnya. Kenapa? Karena urusannya sudah diselesaikan di atas dunia. Nah sekarang kita lanjut dulu bagi bapak ibu berpikir ya. Ikut masalah kajian masalah akhirat. Dia ingat kajian iman kepada hari akhirat. Kita lanjut dulu dengan surat al hasyar Surat 59 ayat 8 balik. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر ثم ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون Bismillahirrahmanirrahim. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap orang memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah. Sungguh Allah Maha mengetahui terhadap terhadap apa yang kamu kerjakan. Ah, cuba bapa lihat ayat dalam ayat tadi cari kalimat yang berbunyi wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Lipas apa? Wal tanzur nafsum ma qaddamat Apa artinya? Dan hendaklah setiap orang memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok. Itu akhirat. Akhirat. Nah, sekarang Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Awak ke akhirat besok kena jatah hidup awak dari dunia diagaan ila ajalim musamma. Nanti ke akhirat awak setelah awak meninggal ke akhirat. Awak membawa bekal untuk akhirat dengan amal. Atau membawa kasus yang akan disidangkan nanti di padang masyarakat bekal. Nah, itu mah kau tadi. Bapak, ibu, orang kantor, karajo di kantor, bambik piti kantor. Kasus tak? Nah? Kasus. Kasus. Tak awak selesaikan, nanti membawa kasus pulang. Awak meminjam piti orang, mengutang piti orang, belum dibayar sampai meninggal. Kasus tak? Nah? Kasus. Membawa kasus. Awak badun sana, bertetangga segala macam, tapi tak belok. Kasus tak? Nah? Kasus. Kasus. Akhir-akhir nah, nanti bayang dapat pulang besok, membawa amal atau membawa kasus? Bawa amal, bawa kasus. Hmm, jangan lihat kamu. Kamu pergi kaji kepada awak. Kamu pula kajian kaji masalah akhirat. Jadi kalau orang, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang beriman yang muliakan oleh Allah. Kalau orang kau benar-benar beriman dengan hari akhirat dan jaleh dia nyubar keadaan akhirat nanti, salah satu contoh adalah si ibu tadi. Dek karena beriman pada hari akhirat lah, maka nyundak mau membawa kasusnya ke akhirat. Oh. So, kalau awak berkasus, nanti dikumpulkan di Padang Masyar. Nah, ketika awak berkumpul di Padang Masyar, kalau lahadu menghadapi kasus apa saja, kata Nabi Allah, itu sudah merupakan siksaan untuk awak. Misal awak orang e, uh, maka kepada awak, lalu awak diam saja, artinya wak pendam kasa orang tadi. Kasusna. Kasusna. Kasus nah? Kasus nah? Kasus. Kalau Nabi tidak dimaafkan, kalau lah sudah dimaafkan kasus tak? Nah. Tidak. Nah, bagi kira, Ah, jadi awak banyak membawa kasus pulang. Bukan membawa amal kata Allah ndak wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadan. setiap awak mempersiapkan bekal nang kawa bawa pulang. Nah, ternyata yang bawa pulang bukan amal tapi adalah kasus. Makanya contoh orang yang ndak berkasus nanti contoh ya. Coba buka surat Ali Imran. Surat yang ketiga ayat 134. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ muhsinin yaitu orang-orang yang berinfak baik di waktu lapang maupun sempit dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain dan Allah mencintai orang yang berbuat kebaikan. Nah, kita ambil poin yang ketiga dulu wal afina anin nas. Nah, Jadi kenapa orang yang tak berkasus ikut nanti orang tak berkasus orang bertakwa. Kenapa mereka tak berkasus nanti? Karena ko aduh orang jahat kainya, ada orang, orang babek salah kainya, sudah Mena. dimaafkannya. Dimaafkan. Nah, dia awak basimpan. Nah, dia basimpan tadi alun selesai kasus dia. Walaupun awak indak salah awak di bitu nurah tapi awak simpan awak pendam nah nanti akan terjadilah penyelesaian kasus di padang masyar karena yang tertuduh adalah orang yang menzaliminya awak nah awak tapangi dek karena hubungan jo awak kalau kita sudah maafkan maka dia urusannya dengan Allah makanya Bapak Ibu jemaah yang meliatkan oleh Allah Nabi awak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di saat-saat beliau menjelang akhir hayat dikumpulkannya para sahabat. Walaupun ujiannya dua kecito dalamnya ya. Yang pertama masalah kasus, yang kedua masalah akal-akalan salah seorang sahabat yang bernama Sawan. Jadi dikumpulkan dek Nabi Bapak Ibu jemaah yang dikatakan Nabi mungkin antara awak mungkin tah lai kalamo le awak ka basobok enta ndak tahu dah tapi nan kata nabi ambo ingin menyelesaikan kalau ada kasus di antara awak kata nabi Nah, sekarang, kalau ada di antara kalian yang pernah barangnya Ambo ambil, sampaikan kepada Ambo, hari ini Ambo selesaikan. Kalau ada kalian yang pernah Ambo sakiti, hari ini akan Ambo selesaikan. Kalau ada yang tersinggung secara fisik di Ambo, mungkin karena, iku, karena itu, hari ini akan Ambo selesaikan. Pokoknya, ayam menyekut kalian yang dari Ambo, coba mari hari ini kita selesaikan. Begitu cara Nabi, katiko itu untuk menyelesaikan semua kasus dan dibawa pulang. Namanya nabi orang membuat kasus dengan beliau banyak, tapi beliau balas dengan walafina aninas. Beliau maafkan. Beliau maafkan. Eh, kalau tidak awak maafkan, berkasus awak jadinya. Walaupun tidak awak yang salah. Alah, ah, lalu cuba anak kedua. di antara urang narami tadi. Ado yang panjang aja seorang namanya sawat kan begitu kan? Nah, nyoba menunjuk. juga. Ambo ya Rasulullah, kata si sawat tadi. Orang tercangang, alolah ah, kasus Rasulullah jadi si sawat kau Wah, orang tercangang sekali. menjalik ke belakang. Ah, apa sawat yang pernah ambo rugikan engkau? Ah, kasusnya kata Rasulullah. Nah, ya Rasulullah, ketika apa yang anu dulu ketika itu engkau jauh kudo, ambo jalan kaki di bawah. Kalau engkau malam buik kudo, kan naik ambo dek malam engkau. Nah, itu kasusnya ya Rasulullah. Nah, baiklah sahabat. Oh, berang sahabat. Oh, sahabat. Jangan kata Rasulullah di balai. Suka kami balai. Kata sahabat yang lain. Nah, bitalak sahabat untuk kayu balai. Lah. Jangan kata Rasulullah. Kata Rasulullah, jangan. Wahai ahli siapa pokoknya siapa sahabat jangan karena kanai nyode ambo dek palambui ambo maka biarlah nyobaleh kepada ambo berikan palambui kepada uh, uh, cambuk kepada si sawat biarlah nak nyolambui nyambo dek nyu kanai dek ambo kata nabi begitu cara nabi menyelesaikan masalah tapi nanti ko ceritonyo akal akalan ngua masalah lebih ko akalan si sawat senyo ko ya Rasulullah kata sawat tadi ketika ambo kanai palambui itu ambo ndak babaju do ya Rasulullah lain menangkut nanti ni tak kau. Ha, Ambo nak bawa baju dari Rasulullah. Jadi, ya supaya seri ya Rasulullah, ya buka baju yang kau, buka lah jubah kau. Orang lah batabah. Masak Nabi disuruh membuka baju, bayanglah Tuhan. Ah, ha, tapi dia judulnya tadi adalah kasus, kok ada kasus. Nah, di sisawar kau ni akal-akalannya kau. Akhirnya Nabi buka jubah, orang lah tambah berang ke sawat tadi lah dibuka baju dari Nabi. Baju tangga, cambuk di campakan sawat, nyokaja Nabi nyopalu. Nabi hari-hari nyobai maratok di sini, Ya Rasulullah. Ko seandainya si nyobo masuk sarukun, mungkin tak sah, satampik dengan Engkau Rasulullah. Bila li ambo kan dan Engkau yang mulia. Oh, tapi tangi orang sahur. Tadi berang, kini menangis juga orang sahur. Nah, nanawa ambi adalah yang pertama nang kedua ko akalan si saja itu nang pertama cara Nabi membebaskan segala macam kasus yang pernah kalau ada beliau ko gue. Ada awak menyelesaikan kasus lah mati atau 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 lah, lah hidup ko jo. Oh, yang boleh tanya awak nang nadir ko Allah mati Allah ilah ilallah. Tiada bagallah anak ko. Ia ya, ya, banyak ada nama dia. Allah, ah, cuba lah. kasus dari di kantor tadi, siapa yang menyelesaikan kan? Orang dan keluarga tak tahu dah. Kasus mencilok di, di, di timbangan, siapa yang menyelesaikan kan? Itu ya. makanya rancak ketika idik. ku, ajan dibawa kasus tu pulang. Kok yoleh yakin yo dengan hari akhirat. Nah, nak mau membiak kaji, tu mau kecil Tadi aku mau balik, nyamai nyampein saja. Cuba lah, selesaikan, tak tak belok awak jurusan awak. Nah, selesaikan kasus kasusuk ini. Contoh coba Kak, surah An-Nur surah 24 ayat 22. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ulul fadli minkum wa sa'ati تؤلي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم Wallahu ghafurur rahim Dan janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan di antara kamu bersumpah bahwa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kerabatnya orang-orang miskin dan orang-orang yang berhijrah di jalan Allah dan hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Apakah kamu tidak suka bahwa Allah mengampunimu? Dan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Hmm. Kalau nampak, kalau awak maafkan wali aku, kalau awak berlapang dada wali sepahu, insyaallah mudah-mudahan hilang kasus awak. Allah sudah memaafkan. Ah, kau ndak badan dambak ke sungai sampai gini jang ke jurang lain badan sana kandung sampai nyak ndak belok gini. Dan haramkan, kan dan nak kena naik ke rumah dua bitulah dan haramkan naik ke rumah dan ah, sumpah model tu kan. Ndak ado jurang lain di sana. Nah, jadi kalau Bapak Ibu yang hadir kini kalau ndak ingin berkasus nanti salah satu di antaranya seperti itu, selesaikan kasus hari ini. Makanya orang yang Bazina tadi selesaikan kasus-kasus pelanggaran hukumnya di dunia Rasulullah nyekumpukkan sahabat selesaikan kasus dunianya kalau ada nanti singgung kalau ada segala macam supaya nanti jangan ada kasus walaupun sakit amal nan kau awak bawa pulang kalau tidak ada kasus insyaallah aman. Ini kasus itu memang bawa awak tertahan di padang Hahaha. <tuh> <tuh>. Ah itu makanya kan nak tabayang dak kaji kaji akhirat kan. Nah, jadi kini nang kadi bawa pulang. Nah, kalau tabau de awak kaduonyo kasus tabau ada kasus yang belum selesai awak bawa kasus misalnya korupsi, kasus mengicu dalam timbangan, kasus uh, awak ndak berbaikan, kasus macam-macam lah. Kasus yang awak lakukan tadi tabau dak pulang, amal lailo tabau pulang. Ah itulah nanti nang kadi diselesaikan kebanyakan kadang-kadang amal seketik kasus banyak maka Awak hmm. nanti termasuk orang yang dicamehkan dek Nabi. itu muflis. Merugi. Hmm. muflis. Bangkrut. Bangkrut. Iya. Tiap waktu <coughs> besok kalau membawa kadu duanya banyak yang menjadi muflis. Bangkrut. Ya lahir puasa, lahir solat, lahir haji bagai semacam. Tapi pembayu tang sedunia, penyelesaian kasusnya sedunia. Akasudahnya tidak tabayi, Ah, beban orang awak mikul lagi. Tia maflis. Jadi kini terserah dari Bapak Ibu kamu diselesaikan kasus itu kini selesaikan baik mengenai hukum, mengenai hubungan mengenai apa saja. Selesaikanlah supaya nanti jangan ada kasus. Walaupun sakitnya amal awal, insya insyaAllah amal sakete itu bisa menyelamatkan awak. Nah baliklah kepada surat uh, Al-Imran tadi balik. Surat 3 ayat 133 pelampik tadi balik. Nah, sore 3 ayat 134 tadi. yang pertama, yang ketiga kita bicarakan wal afina aninas. Nah, yang kedua wal kadziminal ghaiz, yaitu menahan emo, emosi. emosi, menahan amarah. Kalau Anda bisa menahan amarah, awak lampiaskan amarah awak, dia tersinggung, dia sakit hati, menimbulkan kasus nah. Iya. Nah, kasus lagi. <tuh> Ina tahan awak di betul-betul orang tak? Ada yang bisa di betul-betul orang. Ay, kau tak bisa. Penduduan lah. Awak lah yang bisa. Apalah. bisa menahan emosi. Akhirnya melahirkan kasus. Nah, kalau orang yang ndak berkasus nanti, dia bisa menahan diri. Dia yang disebut dengan sabar. Maka Allah ingatkan awak. Coba Bapak Ibu. Coba buka surat Al-Anfal. Surat yang ke-8 ayat 46. Ayat 46. بسم الله الرحمن الرحيم وأتي الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين dan taatilah Allah dan rasulnya dan janganlah kamu berselisih yang menyebabkan kamu menjadi gentar dan kekuatanmu hilang dan bersabarlah sungguh Allah beserta orang-orang yang sabar. Hmm. Ah, nampak? Ah cerita Bapak Cik Ibu dulu ya. Kalau awak nak namonyo orang Minang gini Kalau ada perselisihan dengan orang uh, podo atau kalah tak ah, mau podo. lah, jangan kalah lah. Le, podo saja tidak ada mau. Ah, nah, untuk menang tadi, timbul tidak kasus? Ya. Nah, itu dia tidak bisa menahan diri. Ya, jangan kalah lah. Le, podo saja tidak mau. Itu istilah awak di Minang. Ha, nah, kalau awak sabar. InsyaAllah mudah-mudahan Allah akan berikan solusi yang terbaik kepada awak. Kenanya saya jawab. Banyak yang kena ini, Ustaz. Ya, tapi kaji kan salah tadi akhirat. Nah pulangnya membawa kasus atau pulang membawa amal kan gitu tadi. Jadi kalau orang-orang yang takwa itu pulangnya bawa amal ya tidak mau bawa kasus. Jadi kalau ada orang memancang emosinya, tahan emosinya, sabar namun Kalau ada terlanjur orang menyakiti hatinya semacam bagai merugikannya, nyoba maafkan. Nah, dan yang ketiganya adalah allazina yumfikuna fis-sarai wad-dharra. Kadang-kadang ndak tahu punya orang tamakan dak awak tambik dak selama macam bagi kadibai ka maka dibai selama macam, makonyo ibarat kajiak dulu, kalau lah tacor yang dak pensi, de pena, ndak bisa dia pui kecuali di lam di perbanyaklah untuk berimpak bersedekah supaya bisa melampok punya orang nan tamakan dak Hmm. Nah, karena waktu latih bola tu balik. Kau ni macam apa fikir bawa pulang ni. Kau ni masalah akhirat kau. Ha? Kau membawa kasus pulang atau kau membawa amal? Bawa amal Ah, kalau ada kasus, jangan dibawa pulang. Salah sen kini-kini kau kini, jauh. Jangan tunggu lo ahli waris nama cerita minta maaf segala macam bagai. Kami hati ahli waris lah memaafkan segala macam bagai. Sedangkan orang nan mati. Sebelum nak minta maaf. Iya, iya. Alah, jadi makodah itu Belum bagi contoh dua tadi. Nama langgar hukum itu masih ibu tadi. Dijamin oleh Nabi langsung masuk sarugo. Kenapa? Dia nak bawa kasus pulang. Sedangkan Rasulullah sendiri supaya jambar kasus pulang, dikumpulkannya orang, disampaikan Cianan punya kasus dengan beliau. Wapi ampusikum afala sirun. Itu maknanya. Dia harus banyak mengisap-isap diri aja siam, bawa punya masalah, lejo punya siam, bawa butang, punya siam, Pokoknya banyak kasus awak. Pertama awak nak belok je orang dan kau fikirkan nak kedua punya orang nak awak pinjam punya orang nak awak cilo. Nak muncung awak talon song kau orang dan mungkin tangan awak dan talon song menang menangani orang dan segala macam pokoknya meninggalkan kasus lah. Ah lebih baik selesaikan di dunia itu supaya nanti tinggalin membawa amal saja kita pulang leh. Nah, karena waktu lama masuk Allah, Bapak Ibu jamaah yang meliakan oleh Allah, akhir kalam subhanakallah mabiyamdika, syurullah ilah ilah anta, astagfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wa barakallahu wa alaikumussalam warahmatullahi